Mi tampi hin love song sah kiti hi chonset ahi, sin ahi, tia mi tampi apansa loi aumin, gospel le love song akihih dan le akiman dan hi tuni kho ahi ina sei diu ahi. Vetsahna in example chu, chuteng tahle mi tampi in jong isei ging khat u chu ipi ham tia le hin, adeh a love song hin sa Kuki pop singer ti tau hitin, Pu Benny Khongsai, Pu Michael Luncha kiti ho loi, chuteng tahle Mizo pop singer Feli Fanai kiti ho loi, amaho, achule adang dang tampi jong um nante, amaho jong hi love song asah uva ahinkho sot lou ahi, dammo uva, vangset ato uva, thi lou ahi, ti mi tampi jong aumin, hiche hi a insung mite dinga ngainom umlou tah, keima tah in jong kangainom lou tah thil khat ahi. Hiche hi hot topic khat jong ahi mama jengin, ajeh tulai gamsunga love song sa mi tampi, amin phao tampi jong um tan, hitobang ho hi ase ham apha ham na mi tampi hin ihethem pouvin ahi. Hiche chungchang hi Bible in hoitah in vang a record poi, Bible a chu ivetna le hin, hiche love song hi apha poi, hiche Pathen toh apha poi, apha e, ti ho hoitah a clear tah jong asei poi. Koi pa ham khat thusei nang le, eiho ikinel nel vang uva Bible in seikham asah lou ahi, ti jeng thei ahi jengin ahi. Bible ivetna le hin, Ephesians bung 5 chang 19 lang ivetna le hin, tumging toh thon lhagao lan khat le khat kihoulim un, tumging tumin kitoh delin Pakai a nalunggil in la sauvin atin ahi. Colossians bung 3 chang 16 lang ivetna le, Christa thu nasung uva dimset in cheng jing hen, chihna tincheng thil toh kithumop touvin, tumging toh thon houlan, thangvah toh thon lhagao lan, nalungsung uva Pathen din sauvin atin ahi. Psalm number 59 chang 10 le chang 6 na a chun, genthei nikhoa kakiselna kulpi nang, nathahat vahchoi la sang ting, jingkah set nalungset longlou jailan oi jinge, ati chu. Hiche Bible thu ho ivetna le hin, Pathen vahchoina ngen, Pathen vahchoina ngen chu, lim le mel inei laise, ahilouva o inei laise, Pathen ivahchoi laise a chu thil dang a kisah boi lou ding, Pathen bou vahchoi ding, vahchoi ding ti dan a kisei ahi. Hichu mi tampin pansatna anei uvin, o inei ho Pathen vahchoina a bou iman ding ahi. Na, Pathen eisempeh u o le kam, lei le kam ho hi ama vahchoina iman ding, adang a man lou ding ahi, ti jang kei loi jong aumin, Bible hi inop dan dan uva ikiledoh nau jong tampi aum jin ahi. Ipi context a sei, ipi dinmun a sempi ho jong hi kive ji lou. Tulai Bible jong anop aning a kiledoh mi tampi um tauvin. Hiche chu themkhat asei thu hin detail tah le adang dang gamtin hi Bible in vang aha record pon, hiche chu example a ipeh mai mai u ahi nalai jin ahi. Ahile, inja hin min pha u, pop singer ho, Feli Fanai ho loi jong chu ivetna le hin, ama hin dammo jeh a, tahsa dammo jeh a, February 12, February date 12, 2025 kum a chu, kum 32, ahilouleh kum 33 ti ho vel a ahinkho ana bei. Ama hi Ebenezer Hospital Aizawl mun a hi pung 2 minute 15 AM don a hi thina hinkho ana chang ahi. Chuteng tah jongle Pu Michael Luncha Kipgen jong chu ama hi January 11, 2023 a chu scooty accident, scooty a ana kisukha a, hospital a ana um a, February 2, 2023 a chu ana thi kit ahi. Chuteng tah jongle ama hi igamsung a hetthei khat ahina bana, album jong hi 15 ti ho vel ana boldoh jouvin, la jong hi 180 ti ho lah jong hi ana boldoh jouvin, hiche chu ama a la lui ngen ahitan, 1989 chuteng tah 2000 kikah lah ho a chu ana bolsa ngen ahitan ahi. Ama bana, hiche amani bana Pu Benny Khongsai jong chu February 1, 2021 a heart attack a hi ana thi in, athi a chu kum 53 ti ho vel ana hitan, chuteng tah le ama hi Manasseh Israel background nei khat jong ahi tin jong akisei in ahi. Chuteng tah le amaho thi, amaho thum athi dan akidanna khat le, ipi ham lungdon um tah khat, ahilouva kidang tah khat chu athi dan ivetna le hin February lha sung cheh a thi soh kei ahiuvin. A gap u jong chu naicha cha ngen ahi. Konkhat chu February 1 na, konkhat chu February 2, konkhat kit chu February 12 ti lah a thi ngen ahiuvin. Akum jong kinai cha cha, a date jong kinai cha cha, alha jong kibang kit nalai. Igel a le chun, akidanna jong aum ji thouvin. Hitobang ho, adang dang jong mi tampi in athi jong um chun, hijongle hetthei pen, achi masa ngai cheng ho hi iga man uva, thumbnail a ikoi uva, example iman thu ahin, ina gel khel lou diu ahin, amaho thina le amaho thi chungchang kinelna jat chom chom ana um chu. Tua athah beh a love song sah hi chonset ham ipi ham ti kinelna tampi ahung um toh kilhon a, Achesa a amaho thi chunga jong chu hitobang thu a kinelna ana um chu. Love song asah uva thi vah u hi, ipi, gaosap chang hi tiloi mi tampi ana um jeh a chu, ana chesa ho example a thah beh a kahin man kit ahi. Adeh a Feli Fanai ama nungah nu thina chunga jong hi ivet na le hin, hiche laitah jong khatvei video kana semsa ahitan. Ama hung thi a chu, numei pipi hi a, love song sah a, naked na aumlou bou van, sexy tah a, mipi lah a performance abol a, ani apon aho a, pasal ho toh lumkhom a, ipi pi abol a, vahchoi la, Pathen vahchoi la salouva, hitia hi. Khatvei le Pathen vahchoi la asah thou, khatvei love song asah thou, hitia chu, khamna thei jat chom chom abol a. Hiche chu Pathen ipi ti lunglhai dam, aphalou changa dammo, amaho chu athi dinga lom ahi. Pu Michael ho jong ju adon a, love song asah a, numei toh hinkho aman a, gari accident. Iti ti thi da lo ding ham. Pu Benny jong chuti ma ahi. Na, ahivanga chu, amaho chu, agu asung langa ju don jong hilou maithei, numei toh umkhom, pasal toh jongkhom jong hilou maithei na. Ahivang mi tampi hitia chu, love song asah uva gaosap chang ahi tia mi tampi ina sei u hi. Hitobang lungput le ngaidan inei ho hi, datmo umtah, lungdon umtah khat ahi. Nam miten dei umlou tah khat ahi. Isei nom u chu, love song asah man uva, amaho jong chu athi jong ahipon. Chuteng tahle tuni kho a, athi ho jong, love song sah athi ho jong, love song asah uva gaosap chang jong ahi dih pouvin ahi. Gaosap chan kiti chu mihem chunga achu thei nai. Hijongle, hiche man man a jong chu hiding ham ti jong hi, nang judges, nang thutan ding Pathen bana jong nahi dih pon, eiho jong ihi dih pouvin, kihe thei lou ahi. Mihem thi phat um soh kei ahin, Pathen akilah phat um in, ahilouva le konkhat achonset behseh jeh a, ama le ama, Pathen in atep phat masanga thi jong aum thou nai. Hijongle, love song sah jeh a, thi lom lom, i lom lom jong chu um pontin. Aum jong chu um thou nantin, ajeh chu achonsetna dung adinmun toh kitoh a jong hinantin. Tulai khanga, mi khat chu, love song ahasah jeh a, ahung thi a le aphat lou changa, ei, a love song sah in a, achonset in ajep lhu ahi. Na, gaosap chang ahi ti chu. Ahile pastor ham khat chu thi ta hen lang le, ei, ama gospel behseh na le thi ahi, kiti kit lou chu. Na, ju don pa ham khat chu ju ha don behseh ham, ipi ham khat jeh a jong chu. Tia lam chom chom eiho le eiho ngaidan, lunggel hi isuhto uva, kisei ji. Aphat dung a thi jong chu um thou nante, aneh in abol a thi jong um thou nante na, hiche jong chu thu chom ahi. Ahile, love song sah kiti hi, chonset ahi, tiloi mi tampi um in, tuni kho a hi ipi ngaidan um em? Kei ngaidan in vang, ajeh chu tahsan chate hi, thil ngaidan le jat chom chom view ho athupi ahipon, itahsan uva Pathen, itahsan uva ipenthah diu pa athupi ahi. Hiche jeh a chu tuni kho a view dan, i view dan u kibang hijongle, hiche chu athupi in kagel poi. Pathen itahsan uva, Jesu Christa nei uva le isohcha ding ihi pau chu kathupi in kagel in ahi. Hiche a jong kei view dan hi, love song sah kiti hi chonset hilou ahi. Na, Bible jong aha record dih pon, chonset ahi vang kei mudoh leng kasei nom in ahi. Ajeh chu leiset chung kiti hi, aphat dung a thil ngaichat dungjui um ahi. Vetsahna nadammo phat tenga le lou ngaicha chu. Hiche a dinga chu pharmacy doctor athem ho ngaicha chu. Amaho chu anom lou hile koiham lou eipe ding uva hahsa ahi. Na, hon nakal dinga le tupeh ngaicha chu, adang dang ngaicha chu. Tupeh ho lou ipi a nangai, ipi a chu nangaichat na, ipi a chu nakal ding ham? Chem ngaicha chu natohna dinga. Na, nagil le kil phat le bu le me ngaicha chu. Amaho chu um hih lang le ipi naneh a ipi navah ding ham? Aphat dunga thil ngaicha chu. Na, pasal dinga chu numei ngaicha, numei dinga chu pasal ngaicha. Ima jouse angaicha aphat um e chu. Pathen ihounauva jong la sah ding iti a le hin, angaicha chu Pathen vahchoi la, lyrics ngaicha, tunes ngaicha, gospel singer ho ngaicha, la semthem ho ngaicha chu. Amaho chu um hen lang le ipi isah diu ham? La semthem ho um hen lang le ipi isem diu isah diu ham? Na, hibanga chu, lhaset nikom ham, nungah khat jolna dinga jong chu, Pathen la chu ahi teitei in gasei le chun, akhang dungjuia chu, amaho chun, Pathen la chu, Pathen la ahi jing vanga chu, moh nop jeng ding hilou. Amoh ngainom jeng ding hilou chu. Angaicha chu love song ngai chu. Na, for example, kaga pe aphat dunga thil umdan chu. Houin sunga chun love song khat sasa jong le chun hithei behseh lou. Concert dinga chu Pathen vahchoi la sasa jong hithei behseh lou chu. Aphat dunga thil um ahin, aphat dunga ngaicha um ahi na. Nang napanna chu politics lang hi maithei. Pathen vahchoi la nasah lang maithei. Khatpa panna love song langa hi maithei. Khatpa thepna chu IAS officer hi. Officer lekha thepna jat chom chom, athepna jat chom chom hi maithei. Hiche ithepnau jat chom cheh chu, inam sunga ahung kisuhto tenga le, nam khangtou jong ihiuva, nam sunga talented te jong ihiuva, ahung kisuhkhom jiu ahi na. Hiche jeh a chu, langa mun khat na them ding um khat ngai, west langa them ding um ngai, south langa them ding um ngai, north langa, east langa a them ding jong aum ngai, hiti chu thepna jat chom cheh isuhto khom angai jin ahi. Vetsahna love song hi ase ahi, kiti henlang le, tuni kho a jong pastor tampi jong se ta sela, keima jing tang kaki gospel sah kaham lele vang a kei jong kase ding ta sela. Ajeh chu for example in, bathroom ho iche dung jongle khun love song ga kisa nom jeh ve to na. O, chung chol lha, mo lep da to, kitin ga kimao nom ve to. Isai lhip ham khat na po, whistle mangcha ikimaona jong um. Ahilou vale abong bonga la chomcha cha iga sahna jong um. Tua jong kei jing jong love song jong kangai chu, kasah ji chu. Na, achu chu ahile ase kahi ding, chonse kahi ding kiti thei jing ding ta sela. Pastor mi tampi jong um chu, mao phat um chu, Pathen vahchoi la sah phat um chu. Na, ami jouse chu ase kihi dinga um ta chu. Hiche a love song hi ase kiti Bible a imacha asei pon. Keima view dan a jong ase jong kati pon ahi. Pathen vahchoi la le love song la hi ani gel a acheto angai jin ahi. Amavang akimanna dinga lom apha umin thil jouse hi aman dinga man ding ahi nai. Na. Hichu ahi ngai chu. Vetsahna in ipi ham. Houin sunga nakivon tenga, houin kivon, houin sunga umna dinga, kivonna dinga lom chu um ahi chu. Sunday dress hoitah kivon a iche che ngai chu. Hichu pha chu. Kivonna dinga lom lou chu tal deh doh a kivon a mi nuisat kichang chu. Ahivang nache thei chu. Ahivang koiman ase e, chonset e, eiti po ta. Na, hiche banga chu thil jouse hi love song asahna ding phat jong um. Pathen vahchoi la akivahchoina ding phat amun le amol jong um hi chu. Amun le amol dungjuiya chu thil ho inei u angai jeh, angai jeh a chu lasa ding jong adon dona ahung kisep doh angai jin ahi na. Tuni kho in love song sa ho anom hih in lang le Kukite chu love song neilou ihi diu ta chu. Pathen lasa ho um hih in lang le Kukite chu Pathen la sim, Pathen la neilou ihi kit diu ta chu. Hiche a hi nam sunga thil jouse akikim angai jin, ase imacha umpoi ti kei mudol dan ahi na. Ajeh chu, ahile, iseidoh nom u chu ipi ham iti le hin. Hiche love song sah kiti hi ase ahipoi na, ahivang ihet diu khat chu, aboi chu ipi ham iti le hin. As a Christian khat hina chu love song sah ding, Pathen vahchoi la sah ding, vahchoi ding ahi nai. Ahivanga aboi chu ipi ham, love song hi cheh cheh jongle, Christian khat kahin, kathilsah hi love song hijongle, Christian cha khat, tahsan cha khat kahi ti ikigel doh diu. Tulai mi tampin performance bolna von tal deh deh ham, a sexy thei chan ham, ipi ham khat kisim, asah chai teng le numei toh chompol mangkhom, pasal toh chompol mangkhom, hinkho tampi um e, hitobang ho a kiven angai in ahi. Hitobang ho a huhdoh angai in ahi. Hiche ho them tahtah a min love song ase atiu hi bou chu, asei hon chu. Ahet them lou piu va. Hiche na chu love song hi, aphat le ase hi, asa ho khut na kingam ahi. Isah uva le, ivon dan akitup thei ngai, i Christian hinkho, i tahsan chate, chanu chapa hiu hi, isuhmil lou diu ahi. Akitup thei pen a na. Ajinei hon jinei kahi tai, gollhang hon jong, gollhang kahina bana, dongma nei kahi tan, adongma neilou hon jong, dongma neilou kahina bana, Christian tahsan cha, Jesu cha, nu le pa nei, u le nao sanggam nei, kei Christian kahi ti, isuhmil lou diu ahi. Na, anopna thei chan a sah ding, ahivanga aval akoh beh hi, ibol lou diu ahi. Ti pa hi, iseidoh nom ahi. Love song hi aset e aphat e kiti jong hi, asa ho in, che deh dah hinkho aman tahtah lai tah jeh uva khu aboi ji ahi. Aset e kiti lou ji ahi. Hiche jeh a hi eiho, asa ho khut na kingam ahi na. Nungah khat ngaina ham, ipi ham khat ngaina, lunghel koma mao phat um in, hiche ho chu ngai ding ahi, sah ding ahi. Concert dunga min, eingaichat dinga che ding ahi, bol ding ahi. Akilom thei ding pen a vang kivon a, sah a, che ngai, bol ngai. Na, mi lunghelna la ahi a le, lunghel sah ding, mi lunghelna thei dinga la sah ding. Rock la ahi le, mi rock na thei dinga bol ding ahi. Aval, chonset, aset kiti ho bol lou ding, aphat dungjuia hinkho man thei ding hi apoimo ahi. Ti pa iseidoh nom uvin. Vahchoi la, Pathen vahchoi la sa ho jong chuti ma, na. Chuteng tah le love song sa ho jong chuti ma, thakhat cheh nahiuvin, lasa cheh nahiuvin, na. Nani gel uva, nakibah soh kei u ahin, Pathen thusei jong chuti bang ahiuvin, i line line cheh chu kitup thei pen a, mi kitilkhouna thei a, i um diu hi apoimo in, athupi in ahi ti pa joh hi iseidoh nom ahin, love song sah ho themthem in, achonse ham aphalou ham tin jong kinel dau hitin, na, asa nom pan san tin, asa nom lou pan asah lou ding ahi jeng in ahi. Direct a sin chonset hi imo ti lou diuvin aphan ahi. Chomcha lunggel le ngaito experience ho isei nau ahin, i view ho isei nau ahin, nang lunggel chu thuchom hinte, kei lunggel thuchom hina. Hiche pa chu nangma lunggel hitan tin comment section a hin sei tan.